Hari ini jalan sesama hujan sepanjang hari. Karena itu saya pakai payung. Tapi nampaknya hujan akan berhenti. Mari kita lihat. Ya, hujan sudah berhenti. Hai, Tantan. Halo, Pak Bagus. Hari ini hujannya indah sekali ya. Saya suka hujan. Karena hujan membuat bunga-bunga saya tumbuh subur. Dan akhirnya saya bisa pakai payung. Halo, Tantan. Saya senang kamu menikmati hujan. Tapi saya rasa kamu salah memakai payung. Oh, cara saya benar kok, Pak Bagus. Begini caranya saya memakai payung kalau lagi hujan. Tapi, Tantan, payung seharusnya melindungi kita dari hujan dan menjaga kita tetap kering. Payungmu terbalik, Tantan. Tapi, Pak Bagus, payung saya tidak terbalik. Kalau saya pegangnya seperti ini, maka payung saya kerjanya lebih baik. Biar aku terangkan bagaimana cara... Jangan, Pak Bagus! Jangan! Tunggu! Tantan, payungmu penuh dengan air. Iya, saya tahu, Pak Bagus. Saya tadi coba bilang ke Pak Bagus. Saya pakai payung seperti ini sepanjang hari supaya bisa menampung air hujan untuk menyirami bunga-bunga saya. Dan payungnya bekerja dengan baik sekali, kan? Ya, Tantan. Payungmu bekerja dengan baik sekali. Iya, kita jadi tidak bisa keluar rumah seharian. Iya, bosan sekali. Udaranya juga dingin. Aku takut gelap nih. Iya, Jabri juga takut gelap. Putri, kita pelukan saja biar tidak takut. Setuju. Jabrik masih takut. Aku juga. Bagaimana kalau kita katakan berulang-ulang, aku tidak takut. Ya, setuju. Jabrik tidak takut. Jabrik tidak. Iya, Jabrik juga masih takut. Bagaimana jika kita nyanyi? Setuju! Ayo kita nyanyi untuk mengusir takut! Ya, ini bagus kan? Jika ku takut, ku akan berdendang. Ku kan bernyanyi lagu yang senang. Jika ku takut, ku akan berhayap tentang
Halo. Lampunya sudah nyala kan? Saklarnya sudah kubetulkan. Oh, Pak Bagus yang membetulkan lampu ya? Padahal Jabrik dan Putri baru saja bernyanyi di dalam gelap. Iya, ternyata bernyanyi dalam gelap itu menyenangkan. Kita jadi tidak takut lagi. Jabrik jadi ingin bernyanyi di dalam gelap lagi deh. Putri mau ikut nggak? Mau. Oh ya? Baiklah, kalau begitu mari kita matikan lampunya dan bernyanyi lagi. Setuju! Jika ku takut, ku akan bayangkan bermain-main dengan temanku. Berjalan bersama, di jalan sesama, ku akan berdendang lagu yang senang. Kalau kita haus kita minum air.
Hujannya tambah deras. Kita jadi tidak bisa main di luar. Enaknya ngapain ya, Jangkrik? Wah, bocor. Kalau gitu, aku ambil tempat dulu buat menampung air bocor. Nah, dengar suara air menetes. Jangkrik, kamu mengikuti suara air menetes? Wah, betul! Jangkrik peliharaanku mengikuti suara air menetes. Wah, hebat! Jangkrik pintar. Aku juga mau mengikuti suara air menetes sama Jangkrik. La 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 la. Wah, hebat! Aku nyanyi trio bersama air bocor dan Jangkrik. La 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 la. Aku senang sekali. La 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 la. Wah, aku suka hujan. La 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 la. Tunggu ya, jalan sesama akan kembali. Terima kasih sudah menunggu. Jalan Sesama disokong oleh Direktorat Pendidikan Anak Usia Dini, diproduksi oleh Creative Indigo Production dan Sesame Workshop. Program ini terwujud berkat dukungan United States Agency for International Development.